Kardom don marli atum. Lasi pini setame penang doi arjun-edet athegi. Labangso APHLC alam le lipo. Le nangkokpo, kele nangji athe si dokoklo, pi apotlo pulo tangte. Non ke ilitum thekpon longji hala Women Wing anat Vice President pusi pu ho, di, Risika Milikpi pu bo, dia ke IP. Alangli sitame non ke che resign tanglo. Lasi kedamtang arni pen sitame neli penang an pusitame penang an atum ke nepha se-on ningjedet pu aning nai thi atum sitame dolang. Kaite APHLC an mon-e ri konang pu atum sitame dolang. Mon-e ri mane mon-e nangkoklo, non ke neli ke mon-e chot kalilo. Hadak a-leader atum angbong pen sitame non ke mon-e asai delo. Kache resign arni vang, arni vang si a-leader atum angbong si kache resign lo tangte. Lasi kechokche ke rat atum le kechokche kali don atum. Kechokche ke komatlo pangte kecheja atum, akethe atum si kechokche. Neli kedamtang sitame puver. Rat atum ke akethe atum akeklem kedam, akachingri, ning isi akeklem, hala alongsi langdunji. Lapen hala daksi keklem kedam mesen pangte daksi chepa-okdunji. Sitame non ke kecheng pen sitame osomar atum le marbor epathu, bereng epathu, chithi sai ason thakthak si ekdom chithi sai mahang rapjo. Mane rong ro kejui ason mandet. Bang rat atum ke langdunbomlo, langdunbomlo, langdun dorlo kedamtang election ke. Upai ave pangthai sap. Lahelo don atum. Lasi non abang ke kopilo ma pangte alam nangkeklang thu ke. Women Wing anat APHLC along chepangtang nailo kaike sitame chepaduk ta chepadukpik. Neli social media along sitame langdunpik lapen follow dunpik. Alangli chepadukpik. Alangli keklem kedam kachepaduk do-an sitame ilitum alangli kaningje along arjudun long tanglo. Alanglitum arong asarpimar atum aphan punon, yayat punon, alangli ekdom dress kosonsi decency en nangji ma, chingthang nangji ma, lapen meeting along kosonsi alanglitum keklem chepadukdun nangji ma, khei apharman kosonsi arjap thip nangji ma, alangli keklem kedam ilitum thekdun long. Sitame pini arni kopisi nangmanlo pangte, alangli aning keduk dotanglo pusi pu. Party along ke neke tata bye bye lo pusi alangli pu. Pi apotlo pulo tangte, athe abang ke lahenlo ilitum thekpon longlo, ning isi ave-ong pusi pu. A-party amatsi ning isi ave-ong pusi pu. Tangte rat atum ke kopuson aning kangsampo pusi pu. Hala alang along kedo asarpimar atum, arat atum, alangtum aphan alangli kaike ning kepathe, keklem kedam rap, lapen ke kachepaduk rap atum aphan alangli kopusonsi lam klar chipipo, kopusonsi neli thakpo pusi pu. Pi apotlo pangte halahai arat atum ke alangliphan ning kachethe penlo, lapen khei sentiment pensi cherap chetudunlo. Alar abang ke non ke a-leader atum abangsi ekdom hang rapjo. Kalili kalanglang kacharplung tangho, ke-expel tangho, ha komane abang ke kache-o tangho pu ekdom pu amatsi komane abang ke ha media thengno, a-leader amatsi son, a-president amatsi son, komane abang ke son, a-treasurer amatsi tangka panglimdet tangho. Aya pu alangtum amatsi hang rapjo. Mane alangtum si ruling party athek ta sose kehang thujo. Ruling party atum ke alangtum tan ong ke cheyong ta cheyongje, chipu ta chipupe, chipu athai amatsi ave, alangtum ke ingsamjin, ingsamri, klem pame, dam pame, alangtum akemang a-target ateng kopima, halaso atengsi alangtum klemchot. Non ke latum ke opposition chot. Rule ta rule longlelang, government ta ingni long, so council ta ingni longlelang pensi alangtum ke hangjolo. Lasi lahai aphuthak alangli kopusonsi, alangphan kekroi arat, mate asarpimar atum aphan alangli chethanpo, lam klar chipipo pusi pu. Lasi neke dundelo pusi pu laso party along ke. A-leader atum jongsi ning isi ave, klem rapetpe pulo tangte neke klemsi klem undelo pusi pu. Alangli chepa lam klar sitame pi do. Akehai Angtong Ingti Kathar aphan sorplot apot le alangli kacheterek kali pusi pu. Setame rat atum aning kachethe a-leader atum jongsi hangjo lapen kache-cancel mon-e, kache-expel mon-e pulo tangte neli dodun thekthe pusi pu alangli. Lasi politics along ke neke damdelo pusi pu alangli. Lake keme-o ma a-result. Lake ningduk meme alam. Athe pi apotlo pangte non ke alangtum a-leader atum angbong kedamtang arni sitame akaprek atum sitame theklong alo, penang an atum kache-o dolo. Inut dede, inut dede, inut dede, inut dede. Lapen ke APHLC pen ajoine kachethakdun pen akaprek a-party kacheseng sitame dopiklo, kono nangkeklang sitame dopiklang. Lake kemesen angthek kali, party amatsi lake non achethe same same dolang mati hodi. Non ke avelo. La same same setame avelo, berthiplo, berdunbomlo. Avelo lake kijutlo. Neli kaningje ekdom charju ai ta thei la inut bak penang an hardcore atum abang ke hedi. Setame alam abang ke ahoklo. Jongsi neli kaningje chokchedet pu asonte neliphan nangpu tame, setame non ke nanglitum setame approve thekpon longlo ke. Alanglitum angbong amatsi leader atum angbong pen amatsi che-resign bomlo, che-resign bomlo. Ning kachethe nainai, rat atum ning kachethe nainai atum, a-leader atum angbong pensi che-resign bomlo, che-expel bomlo. Te non ke komatsi kedolang karjap ling ke. Inut banghini avelo, laso ajoine pen lok ke election kehaiji ke lake chethansi jokplotlo. Lapen election setame hai un-elo, non ningkan 10, 20 le thurdun ta laso party lok ke. Lahenlo alam abang ke. Pi apotlo pulotangte ning isi avedet apot. Lasi neli kedamtang ha kecheng pen sitame pu, penang an ningjedun, je ning isi do nang. Lapen ke leader atum pulotangte kachidi ajakong do nangji. Lapen ke ison ajat ason sitame media along klangphitphedet nangji. Media along klangphitphedet nangji. La itum pilo pulotangte leader atum pulotangte kachidip sitame thek nangji. Kopusonsi kepamesenji ma rat athengno, image kepamesenji ma. Non ke lapu kalidet. Image kepame aphan ke aphi lo, a leader atum angbong pen amatsi, akethe atum angbong pen amatsi media along vangphluji kachesorsarji aphan. Pulotangte lake kememe ajai lo. Pini itum langdam nang, BJP along dopik tema alangtum along sitame alam kelam phong. Sitame alangtum media along vangphlut amatsi ningjepo ave. Media along vangphlut amatsi chejong aretpo ave. Sitame alangtum abang ke pini media along vangpo, kachejong, kaningje, lapuson saide. Lasi alangtum angbongsi arlo pensi chingki joisi ajat ason sitame issue do-an sitame che-resolve nangpo mati di. Alangtumsi sort out nangpo alangtum angbongsi. Non ke alangtum angbong sort out ji ke aphi alam lo. Alangtum ke media along pensi ako-an so se siam ke pathethupo ajat penang. Lasi non alangli itum thekponlong, alangli kaningjepon dopik hangyang alangli. Je mane aphan ning ke-oi, mane aphan ning ke-oi pu pen le kache-o ta kali. Mate alangli akaprek a-party along ke join unji aphan le alangli kache-o pu ta kali pusi pu. Sitame alangli ning keduk apot pusi pu. Alangli ning keduk pi apotlo pulotangte alangtum ning isi kave apot. Ning isi ave kave apot. Rat aphan alangli ko-ansi thanpo pusi pu. Ko-ansi alangli lam klarpipo pusi pu. Lasi un-elo pusi pu. Lapen lapusonlo pulotangte lake rat atum ta ning kethe avebompo. Lasi alangli penang an kethanpon dolang, ilitum chethanpon-etji pulotangte. Alanglitum angbong ning isi kave alam. Lapen alangtum a-failure alam, alangli kaningje dopik. Ahoklo, akhai Angtong Ingti Kathar sitame. Alangli pa-obo ajoine le neli kache-o kali sitame alangliphan sitame neli penang an pu pusi pu. Pi apotsi party abirudhe mate party a-against alangli dam aret ma. Alangtum kachingvai tang-et alam angbong pen pi apotsi alangli pathir thekthedet ma pu alam sitame alangli penang an pu pusi pu. To sitame alangli damjuilo pu sitame akaprek atum an ke alangtum ning isi do nangji apotlo pusi pu. Sitame do thekthe pini pusi alangli ahin pen pulo. Si labangso pen ajoine si alangli aning duklo. Lapen non alangli jongsi ning isi do thekthe pulotangte alangli cherapdundelo pusi pu. Pini pen ke ke-olo pusi pu. Ahoklo, rat atum sitame akar-i ke lahenlo. Alangtum jongsi party kerem kehai ke lake dobompo. Sitame alangtum jongsi ning isi do chi-i kling lapen pini arni klemrappet damrappetlo nangde ho pura chidia seroi lapen klemrappet pusonte ingtangpikji labangso party ke pini arni majok sitame chuchutkok un-edetji. Ahoklo tema election abang haihedet athek. Sitame labangso party mepikji lapen ingtangpikji. Lapen rat atum sitame arjapdun klukji. Lapen rat atum sitame cherap chetodunpikji lapen rat atum sitame aning chethebomji. Sitame pini arni ke chethethedetlo. Chethe thekthedetlo. Majok sitame. Lalo. Neli chechini penang an atum sitame do jirpo jirpi atum punon ajat punon. Pini arni kaningje neli arjudunlong. Labangso party ke avelo phangphunglo lake pu saide. Lalo. Pini neli kaningje mane aphan aning along ekdom thaiso pen toklut atengji. Thaiso aplut atengji. Pi apotlo pulotangte. Hodak athekji. Nanglitum aphan ke athe ahok alam areng elok pen do. The truth is bitter pu. Sitame charju un nangji ahok alam sitame charju ajakong do nangji. Jongsi nanglitum jongsi mesen pulotangte pini arni lapuson alam klangkledetji ke. Pini arni lapuson alam klangbomlang, klangbomlang. Kejutji kali pini arni an sitame jutje. Klangbomlang lapen klangthubom helang ma pusi neli kamatha. Laso atenglo pulotangte.